Prefiero... Creo que ya me sale aquí directo, ¿no? Prefiero estar lejos. Correcto. A ver. Prefiero estar lejos, Perú. No. Ahí está el sonido. Ese es el que voy a llevar. La idea es tratar de no utilizar dos teclados, ¿no? Por eso es que lo tengo de esta manera dividido, ¿no? Tengo el fondo, tengo en tres partes. Aquí tengo el choir. Ahí. No me alcanza el dedo, ¿sí? No quiero atravesarme en la cámara. Bien, ese es el sonido que tengo programado para los Ronits.